Rimchakso sakantikon angni gitalgipa video-ona na·simangna anga da·alo maikai earthquake alert ba banggriaoniko maikai ma·sisamsona ba mikrake dongsona man·gen aro uako bano na·simangni mobile-o on ka·e dona nanga. Na·simang ia video-o namen ma·siangna man·gen. Na·simang uko enable ka·e donaihan ba on ka·e donohan na·simangna message sokbagen je dakode banggrina dakenga, uni gimin na·simangna advance ong·e message-rangko man·soken, uni gimin na·simang uko on ka·e dona nanggen. Iarangni gimin chanchienba India-ni National Disaster Management Authority, NDMA, aro National Seismology Centre, NSC, apsan meliengba ba chanchiengba iani gimin ra·baha aro iako India a·songoba launch ka·ataha ine koborrangko man·soaha. Gipin a·songrangode skangan iarangko implement ka·man·aha, indiba India-oba iako da·ode launch ka·atjok, indaken ia India-oba ka·sine ka·sine iarangko dakna man·genok. Uni gimin na·simangna maikai on ka·e dongen, uni gimin anga skiani video-ko ra·baha, na·simang bon·aona kingking video-ko niangbo, unode na·simang talbate ma·sina man·gen. Video-ko namnikgenchim ong·ode subscribe ka·atbo, like ka·atbo, je dakode gital video upload ka·on ta·rake notification-rangko man·sona gita. Iano na·simangna message sokanirangara indake ong·gen. Iano message sokanirang minggni dake ong·gen. Mingsagipara be aware ine soken, na·simangna message soken. Iade on·tisa banggriani komi kal·gipa. Indiba take action gipade iade dal·batgipa banggriani. Jeko aganode 4.5 magnitude ong·e banggrigipa ong·gen. Uni gimin na·simang ia message-rang na·simangona sokna gita maikai soken bano na·simang earthquake alert-ko on ka·e dona man·gen, na·simang ia video namen ma·siangna man·gen. Uni gimin anga na·simangna bebe cha·e dongjana an·ching bano on ka·na nanga, uni gimin na·simangna da·o skianggen. Da·ode mai dakna nanggena, na·simang iako bano open ka·na nanggen. Skanggipa an·ching sakantion setting donga. Iakon Android mobile-rangsan man·aigen, smart mobile-rangsan mo, smartphone-rangsan man·aigen, indiba keypad-rangde man·janaba donga. Uni gimin na·simang name niangbo aro name knae ra·angbo, da·ode ia setting-ko open ka·atna. Unikode na·simang iano sandioba mitamrangode direct ia setting-on location gipa donga, location gipao click ka·e bingba on ka·e dona man·gen. Indiba angode ia direct nagatja. Na·simangni mobile-ara mai mobile ong·enggenchim, angni mobile-ara Samsung J7 Prime ong·a. Uni gimin J7 Prime-ode direct gimikon nikjawa ia nikja. Uni gimin iano anga search ka·atgen iano location ine dokemingba. Location. Da·ode search ka·atgenok. Dake search ka·atbo, unode nikaigen na·simang amdamdamangna nangjomo. Da·ode ia nikaha iako location-ko on ka·e donenga anga. Nike donggenchim ong·ode iako on ka·bo, nike. Nikode mai dakna nanggen, ia na·simang ia earthquake alerts inggipako niken, iako open ka·bo. Na·simang da·ode indake na·simangna intro ong·ken earthquake alerts ine mingba. Mo, uni gimin na·simang iako, ia indake dongenga, off ong·e dongenga, iako nike on ka·na nanggen. Indiba da·ona kingkingde iano nikenga earthquake alerts are not available, not support in this region. Da·ode iano nikenga, indiba ka·sine ka·sine iarang ong·baigenokna, indiba na·simangna ma·siatsona gitasa anga iarangko skiani video-ko ra·baskaha, jedakode na·simang bano on ka·e donna nangken uarangko ma·sijawa inesa anga miksonganio ia video-ko na·simangna tariataha. Uni gimin na·simang da·ode iani gimin ma·siaikenok na·simang mikkangchiba angni video-rangko man·sona gita subscribe ka·atbo, jedakode gital gital video-rangko man·sona gita. Da·alsalni video-rangde iarangsan, na·simang nisoenggipa sakantikon mitela.